Hasi Faike Ha tamo phai Di Pramotha Faike taklai Di Pramotha Kami geleye Tansang laye Faike taklai Di Pramotha Kami geleye Tansang laye Ano rosho se Joto niklai Di Pramotha se Joto niklai Ana rosho se Joto niklai Di Pramotha se Joto niklai Hayung genang gelei sai Faika Ubagra Faye Mohai washabo Jingnu yako Oh hayung kotoro Hayung genang gelei sai Faika Ubagra Faye Mohai washabo Jingnu yako Oh hayung kotoro Tamu chirai tamu chigla phairai khajoto Tamu bura hamjagai bono Tamu chirai tamu chigla phairai khajoto Tamu buri hamjagai bono Buba gerano Di Pramotha no Buba gerano ho Di Pramotha no Sini tiprasa kongthai barrok bubagrani thanchani kokno haika bubagrani je ideology no tabo kuna kuni beser basa gobang borno sini tiprasa rangbai bodre pod mane khini rokbai pajagai tini deralai tongo pebo thanchani lamano siniya nung oma hai takuk songrokno bukuk songrokno tini jotto nai tongnai takuk songno te bukuk songno tamo message gosanan musung Ang balagena hambai okok no ano sungman bagai sini media person Sini borok rang khoksa khogni bai agini simino pajak phayo agini simino pajak phamen bagi no sengse garti tola kelegi tongmani abono sajana bagai bubagara awareness khai tongo jaga program ni bisingte tobo phano kichu songkok borok niji bohok tonan bagai do phano chikon khaino gai brang paso chuak kapsan bagi no bubagara no sinia ngi tongo aborok no sengsanam songo tabok o juglia tak modern Tabuni je generation jono khasijak o rang khoksa khoni 2000 bai kebota paijak di je paijak nai rok agami dino norok abono buji sidi rang bai samung sugya rang bai keplai engya borok je jaga kubui dongo rang no hamjagya do phani bagi rang no hamjagya rang no jotona hamjago kintu do pa phaltani sing rang hamjagya